Apel Heddwch, Merched Cymru, at Ferched America. Catrin Stevenson Holly. Tybed oedd eich nain mam gi chi yn un ohonyn nhw. Ar Chwerfor yr 1924, am chwarter wedi hanner y prynhawn. Cynhalwyd cyfarfod rhyfeddol yn y Tŷ Gwyn, Washington, rhwng dirprwyaeth o fenywod o Gymru ac arlywydd America, Calvin Coolidge. Y menywod oedd Mrs Peter Hughes Griffiths, Miss Mary Ellis a Miss Elina Prys, a'i neges oedd trosglwyddo cist yn llawn llofnodion Merched Cymru i'r arlywydd, yn gofyn iddo ac i'w wlad ymuno a chyngor y Cenhedloedd Unedig. Yn ystod y sermoni darllenodd Annie Hughes Griffiths, gan roi iddi ei henw priodol, Apel am Heddwch a byd i ryfel. Fe cyflwynodd hi i'r arlywydd wedi ysgrifennu mewn llawysgrif gain ac o fewn clawr lledar hardd. Yna trosglwyddwyd y gist i ofal amgueddfa Smithsonian yn Washington am byth. Ac felly bu, aeth y digwyddiad yn angof, tan yn ddiweddar, pan ddarganfwywyd yr apel yn archifau Canolfan Materion Rhyngwladol Cymru yn y deml Heddwch yng Nghaerdydd, a dyddiadur Annie yn disgrifio'r daith i America yn y llyfrgell genedlaethol. Ond mudiad Heddwch nain mam gi sydd wedi codi proffil y stori hon, wrth iddynt fwrw ati ar ddarganfod y gist ei hun yn y Smithsonian a dechrau ymgyrch i'w dathlu a'i digidyddio ar gyfer y cymlwyddiant yn 2024. Y nod yn y pen draw bydd arddangos rhai o 390,926 o lofnodion a gasglwyd a cheisio olrhain hanesion rhai o'r menywod hyn. A dyna pam y sefydlwyd y partneriaeth hwn rhwng yr Academi Heddwch, gyda'r athro Mererid Hopwood yn cadeirio a phrif sefydliadau Cymru, i sicrhau dathliad teilwng o'r ddeiseb yn 2024. Rhan o hyn bydd ysgrifennu cyfrol yn adrodd hanes teithiau Merched Cymru dros Heddwch, ac mae grŵp brydfrydig yn yr Unol Daleithiau wrthi'n ymchwilio hanes y menywod yno ac efnogodd y fenter anhygoel hon yn 1924. Un agwedd hynod ddiddorol yw sut yn y byd, mewn cyfnod i Facebook, e-bost na thrydar, y llwyddwyd i gasglu'r llu llofnodion hyn. Wel, fel y gellir disgwyl, sefydlwyd gweithlu o drefnwyr lleol, a bu 400 ohonynt yn dosbarthu'r apel ac yn casglu'r llofnodion. Ymddengys bod tua 30% o fenywod Cymru wedi arwyddo'r ddeiseb hon. Pwy oedd y trefnwyr lleol effeithiol hyn? Beth oedd yn eu cymell? A sut oedden nhw'n rhwydweithio? Mae'n amlwg fod nifer o fenywod reit gefnog a dylwanwadol yn eu plith, megis Mrs Davies Broneirian Llandinam a Mrs Coltsman Rogers, Castell Stanage Park yn Sir Faesyfed. Roedd eraill yn adnabyddus am ymgyrchu dros ddirwest fel yr Efengyles Rosina Davies o lan y fferi, neu Maglona Rhys Machynllaeth. Eraill yn trefnu addysg oedolion fel Mary Silin Roberts, neu wedi bod yn swffragyddion gweithgar gynt fel Charlotte Price White Bangor. Yn anffodus, mae'n anodd gwybod pwy oedd nifer, oherwydd cofnodwyr hwy dan enwau ei gwyr. Dyna chi Mrs Hugh Pritchard, trefnydd yr ymgyrch yng Ngogledd Cymru ac yn lleol ym Mhwllheli. Roedd ei gŵr yn gyfreithiwr blaenllaw ac wedi bod yn faer Pwllheli. Ond o dyrchu ymhellach, gwelwn na rhyw gysgod gwan ohono oedd ei wraig. Enillodd Mrs Mary Ellen Pritchard MBE am ei gwaith elusennol yn ystod y rhyfel byd cyntaf, a phan bu farw ei gŵr yn 1920, daliodd ati wasanaethu chymuned. Ond pwy oedd Miss Ford, 19 Clive Street, Senghennydd, neu Mrs D.M. Davies, Garnant House, Penclawdd, a'r cannoedd eraill? Triddio o dan yr wyneb, darganfod mwy amdanynt, a beth oedd y cysylltiad rhwngddynt i fy niddordeb i.
a dyma ble gallwch chi helpu. Cymerwch gip ar y rhestr o drefnwyr ar wefan Canolfan Materion Rhyngwladol Cymru, blaensaith treftadaeth Heddwch, blaensaith deiseb menywod dros Heddwch. Efallai y byddwch yn adnabod enw neu'n byw yn y tŷ lle roedd un ohonyn yn byw. Tybed oedd eich nain neu'ch mam gi chi yn un ohonyn nhw? Os ydych chi'n adnabod enw, gwell fyth, os oes perthynas i chi neu plith, anfonwch air at katrinstevens@outlook.com. Un peth sy'n sicr am y menywod hyn yw ei bod un ag oll yn dyheun angerddol am heddwch a byd i rhyfel. Mae'n etifeddiaeth i'w thrysori, i chofio a'i dathlu.